Fáilte isteach ina físeán ceardaíochta sa Ghlór na nGael arís inniu. Tá súil agam go bhfuil sibh uilig ag coinneáil go maith sa mbaile. Inniu tá muid ag dul an fráma seo a dhéanamh, nó maisiúchán a dhéanamh ar an bhfráma. Fuair mé an fráma nó an adhmad é féin i siopa ceardaíochta, rud atá le fáil go forleathan timpeall na tíre. Fan liom agus 'speánfaidh mé céard a rinne mé leis. Anois, leis an fráma seo a dhéanamh, teastóidh gliú, greamáin, gliosrach, grianghraf agus an fráma é féin cheannaigh mé sa siopa an tUasal Price nó Mister Price. Táimid ag goil gliosrach a úsáid ar an bhfráma ar dtús. Gliosrach gorm atá muid ag úsáid inniu mar gheall ar an téama faoin bhfarraige. Cuir an gliú mar seo ar an bhfráma agus ansin cuir an gliosrach anuas ar an bhfráma féin mar a fheiceann sibh. Agus aon fhuílleach den ghliosrach is féidir a chur anuas ar phíosa pháipéir mar seo ionas nach ngabhfaidh sé ar an talamh. Anois tá muid ag goil na greamáin a chur anuas ar an gliú céanna. Tá muid ag goil cineál adhmhaidin mhara ar dtús a úsáid, mar a fheiceann sibh. Ní gá ach gliú a chur ar chúl an mhaighdean mhara agus ansin a chur anuas ar thaobh an fráma seo. Ansin fuair mé greamáin cosúil le portáin agus rud céanna arís, gliú a chur ar chúl an phortán agus iad a bhrú anuas ar an bhfráma. Tá muid ag goil an rud céanna a dhéanamh anois le na greamáin eile. an muirín agus an feamainn, mar a fheiceann sibh. Tabhair cúpla nóiméad ansin dhóibh seo le triomú. Anois tá an gliú tirim ar an bhfráma. Iontaigh an fráma bun os cionn mar seo. Leis an bhfráma seo tháinig cineál píosa plaisteach agus cuirfidh tú é féin isteach ar dtús. Ansin faigheann tú an grianghraf agus cuirfidh tú an grianghraf isteach ar bharr an phlaisteach agus sin ar deireadh cuirfidh tú an clár a tháinig leis an bhfráma isteach. B'fhéidir go mbeidh cúnamh uait le uaidh duine fásta le na clampaí beaga seo a chur isteach ar an gcúlra. Anois, iontóidh muid an fráma ar an taobh eile. Má fheiceann sibh, thit ceann de na greamáin ach is cuma faoi sin, ní gá duit ach níos mó ama a thabhairt dó nó níos mó gliú a úsáid. Sin é an fráma anois críochnaithe againn. Tá súil agam gur thaitnigh an tionscadal seo libh. Buailigí isteach amáireach agus déanfaidh muid tionscadal eile. Slán go fóill.